अभी आप कैसे डांस कर रहे हैं? फील्स कितना, फील्स क्या हुआ? हाँ? कैसा फील्स हुआ? बहुत अच्छा। I am just seeing Tripura के सॉन्ग्स। अच्छा है ना? ये तो बादशाह का भाई लग रहा है। Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kwbangma dini pore ang tamo vlog chong cheng tongo. Samai rok manya bai vlog rok khaimani ya. Vlog khaimani ya. Keta keta ang vlog tongo. Nai tongdi video no soya sa. Hingke chwng thang tongo tabuk Rajbari o. Ang nuknai je ang phunukmani ang chesta khainai. Je ang bai bwswk kaham kaham mano je tongmani oro je naijaknai rok. Phunukmani kha bai nono phunuknai. Guys, welcome to new video and new vlog. So today I am, chwng tini sok phai sok phaikha Tripura hasteni kaisa Raja Hor Aguli o. Hwnkhe ani loge tongo this Purno, bo wngkha Purno, yang tongo Boya. Ani channel khana mo video. Mo bini dedicated tong. Bini channel ni wngnai. Yang ukulok lasijak jak bo. Nahande. Borok kwtal bai lasijak to. Jono khe nung yang. Je somoi phano pura bua kwchak kwchak khe. Abo i jaga traffic tongo. Hwnkhe jara jara phaiya kho ba nukya kho boi paina muchungjaknai borok iro phai direct boi pai phai mano. So traffic ni bagwi kisa confusion tongkha biyang thana biyang thaya. Hwnkhe suja phaidi norok jotino wngkha Raja Khor Aguli nukya kho hwnkhe ba Rajbari nukya kho hwnkhe direct Kamachumuni phai bathak phaidi, Kamachumuni bathak man pore direct suja sida straight phaidi, waisa nung to chini da Purno ni direct nok tongnai sai sok phainai. Boya tam sana muchung sadi tini berai ma nukgwi. Ini first time berai na, second time. Hwnkhe so, nugwi mankha na bwskango. Jora bo aguruk aguruk, Rajbari bo samparuk samparuk. Khoroktham khe phailaijak, mwkhang sitra, bwkha kaham, hwnkhe bua bagri bagri khe phunuk lainai. Hwnkhe norokno phunuknani try khai tongnai. First ni simi last jora chini da Purno ni channel no naidi, tai enjoy khaidi. Norok jodino video, comment, like, share. Video jodino siki mankha khe, mungsa mungsa siki mankha khe, norok bini channel no subscribe khaina ta pokdi and chajak kha hwnkhe like khaidi, tai inspire wngnani bagwi nini dol songno share khaidi. Logino norok jodi tongmung video no chajak kha khe, haino hai video kwtal bwtwi hai khe khainai, tolo o comment box o, niche comment box o rijak tongnai, ah jaga norokni motamot sai rwmano, norok bwtwi hai video nang, bo try khainai norokno phunuknani bagwi nai. Hwnkhe so, tabuk direct thangwi malai sinai bisingo. Tata, bye bye. Finally, guys, phai sok phaikha. Finally, chwng tak Rajbari ni front o sok phaijak. Bwskango entry khaina nai tongo. Nuk tongnai, nai tongdi. Jotono nuk tabuk. Guys, this is Rajbari. Ekar mask sa. Oh God. Kya chakkar kha. Nai tongdi video no soya sak bisingo chwng thang tong tabuk. Chwng bisingo thang tong tabuk hinai tongdi no. Rajbari bisingo thanglai tonglaio. Entry khaiyani ticket tanglaimani. Hoi tong kisa kisa tak chwng thang tong ar jaga. No nuknai. Ticket khai tongkha. Guys, finally आ गया है हम लोग त्रिपुरा की एक मशहूर राजधानी में। Thangnai next time thangnai. Norokno jotono kaisa kok kwcharmung. Naidi chini thansa ni mari wngyani nathwi jata bwtwi wngwi tongkha. Hwnkhe ase pase norok nugwi mankha na kono se kono value se kwrwi wng tongkha chini rajakhor ni bagwi nai chini raj tongthai jaga rok kono se value kwrwi wngwi tongkha. So norok amorokno bujina nangnai tamni bagwi hinba chwng chini tongthaino se chwng kwmajak twi kwmajak twi wngwi tongkha. Naidi joto se kubuni borok rok se iro daijak bai tongo hwnkhe chwng khe kono se kajo chukya. Am bagwi no norokno haino hai sakhorjago jotono thansa wngdi pal khe himdi hakhe se teibo omo kuchung khe wngnai. Amtwi khe ha nangjak tongmani amtwi kuphur khe phainai hwnkhe tabuk bising habgana. Surojit Tripura. Sirjit? Surojit Tripura. Tripura. हाँ, पहले उसका नाम है बोया देबबर्मा। बहुत डिफिकल्ट है। हाँ, उसका नाम है पूर्ण। तो सबसे पूर्णम। हाँ। और सुरजीत? हाँ। सुरजीत? त्रिपुरा। त्रिपुरा, या। आप पहले बोलो खुलुमका। स्टार्ट? हाँ, खुलुमखा। खुलुमखा। Khulumkha Tripura ni borok rok. Khulumkha Tripura ni borok rok. Ni borok rok. Borok rok. Yes. Hi everyone. Today I am here at Agartala and visiting this museum, and I really met very good friends. I'm from Bombay. Okay. And I really liked the Tripura culture, the way these people are living together with Bengalis, with other parts of people from India. And you know, I really feel that whatever is shown in Bombay is not right. And these people are really very friendly, very loving, very blissful. और बहुत मज़ा आया यहाँ पर। और मेरे दोस्त भी बन गए। So if you can, thank you, thank you, thank you so much. And I'll remember you for a long time. It was fantastic time with you. Thank you so much. All the best. Guys, finally, mayo ki thangkha, hwnkhe tak tiffin kisa khaigana. Rajbari thangwi to phaikha, ta lengmani marang soka tabuk kisa chaina gana. So guys, finally chini khana wngkha chajaknai phaikha, hwnkhe tamni hwnkhe chwng phungani simi je gori mani tini traveling khaimani phano chajakya, hwnkhe tabuk chwng chanai. Emo chicken sandwich and chicken pakora, hwnkhe tinta tinta jono kaisa kaisa chalai sinai. Pari. Chalo, let's go. Wow, बहुत अच्छा जगह है यार। क्या बात है जगह, सेरा, सेरा। Guys, chini khana phaikha, haikhe tinjon tongo chwng iro. Thogo, thogo hini basa. Thogo, thogo. Chini iro phaikha chicken sandwich and chicken pakora. Haikhe norokni bagwi ni imoni ei je restaurant, chini tam restaurant, Petta Bengali restaurant, amoni bagwi bo kaisa vlog swnamnai. So, ba norok a vlog no naina bagwi ni excited de sadi comment box o. Excited hinkhe chwng haino hai phaipinai chini ako, chini ako Purno tongo, Boya tongo, chwng khoroktham haino hai kwtham haino hai phaipinai. Hwnkhe norok ready tongdi. So vlog no naina bagwi ta pokdi. Tai don't forget to subscribe my channel and this, chini tamnai Purnoni Da Borok Tiprasa. Ba bini bo channel tongo. Amo bo subscribe khaina ta pokdi. Ba chwng basic khe kok sajakha, tabuk so chalai sinai. Oi, abo baji aram sia ta salai di, tai khe ang samo. Sabar. Wah. Wah. Bro, pai khe tre jora naithok tongnai tong biko. Ang bo je baka thok tak le. Wah. Wah, wah, wah. Naithok bo je kom ya le. Nani naithok. Yapha khola gana. Yapha, yapha, yapha. Yapha, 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 yapha. Nokhla le. Naithok bo je kom ya le. Nokhla bai lama le.